Lundi 26 décembre, avec les fêtes, j'avais complètement oublié de vous donner des nouvelles de la demeure des rapaces. Je vais installer un piège photo et continuer à ramasser les pelotes pour déterminer ce qui se trouve vraiment ici, en espérant que ça donne des résultats avant la fin de semaine. Le matin au site A est plutôt calme. Le vent a cessé de souffler, mais les nuages sont toujours là. Le ciel est marbré, par toutes les couleurs, entre le bleu céleste et un bleu-gris électrique. Après quelques visites d'oiseaux, c'est tout pile au milieu de la journée que l'averse s'abat. Une véritable douche qui pressa entièrement les nuages. Ainsi, à l'arrivée au site B, c'est majoritairement le temps clair qui dominait, même si les nuages continuaient à défiler comme un troupeau de moutons. La lumière passant à travers les ailes des oiseaux nous rappelait les plus belles journées glacées de l'hiver, même si actuellement, les journées sont plutôt d'une douceur peu commune. Et passant à travers les rayons du soleil, volait un oiseau qui, contrairement à certains d'entre nous, à cause des célébrations de la veille, s'était levé tôt ce matin. Turdus philomélos est en effet l'une des espèces les plus matinales. Chaque matin, elle commence à chanter environ 75 minutes avant que le soleil ne se lève entièrement. En hiver, les migrateurs encore plus hâtifs étant partis, la grive est sans doute le premier oiseau à chanter chaque matin. Mais ce qui fait la particularité du chant de la grive, ce n'est pas seulement l'heure à laquelle il est entendu, c'est surtout la complexité de son chant qui rend la grive mélomane. La grive possède une grande variété de notes, plutôt sifflées et flûtées, qu'elle va assembler, puis répéter plusieurs fois, enrichie parfois d'imitations, de la fauvette par exemple. Cela donne des chants infiniment beaux et indéchiffrables. La passion de la grive pour la musique se retrouve dans son nom commun, grive musicienne, mais aussi dans son nom latin, qui signifie grive qui aime chanter. Une fois son habituel chant matinal terminé, la grive se met comme tout oiseau à la recherche de nourriture. Davantage insectivore en été qu'en hiver, la grive recherche actuellement des baies, comme celle du hou ou du lierre. Mais son mets favori reste les escargots, qu'elle consomme toute l'année en brisant leurs coquilles sur une pierre plate. Une fois la pierre adéquate trouvée, la grive préfère souvent y revenir à chaque fois qu'elle trouve un escargot. On observe donc parfois une pierre plate entourée de dizaines de coquilles d'escargots cassés. C'est ce qu'on appelle une forge à grive. Pouvant être facilement confondue avec les autres espèces de grives, la grive musicienne se différencie des autres par sa petite taille et sa couleur davantage brune. Même si la variabilité individuelle de couleur et la subjectivité des teintes n'aident pas à la détermination. Il est ainsi possible que les images utilisées soient davantage celles de la grive draine, très facile à confondre avec la grive musicienne. Une fois n'est pas coutume, les habitudes pour les deux grives sont similaires. La grive se déplace majoritairement au sol, toujours dressée à l'affût du danger, et par petits bonds. Elle s'y nourrit également, quasiment exclusivement. Elle apprécie aussi le couvert forestier dense, dans lequel, au printemps, elle viendra construire son nid. Pour terminer sa journée bien remplie, la grive pousse une dernière fois la chansonnette, avant de s'endormir et de tout recommencer le lendemain. Ne vous inquiétez donc pas si vous ratez la représentation de l'aube, une autre est prévue pour le crépuscule. Espèce proche de la grive, c'est le merle qui chantait ce matin dans le jardin, un peu plus tard bien sûr, accompagné par les mésanges bleus aux mangeoires. La suite de l'orchestre se trouve au bois clair, avec le piquet-pêche. Le faucon cresserelle nous montre enfin son célèbre vol en Saint-Esprit. Allez, pour finir, profitons de cette impressionnante volée de pinsons. Avant de rentrer au chaud et de se dire à demain.